Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Jekoy iti dakas apanggap na kanisina. Binutbutang nangarod ti balasang, tapno saan da ito yung agipulong. Insidirmat ni Shina kani lola na tinapasama kan kuana. Ngam saan anamati ti bakat. Inandingay mat dangiti mangipatpatag kan kuana. Ingkari ti amana nga aramiden da ti amin, tapno magunod na ti hustisya. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas anapauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sheena, natiliwan ni Chikoy. Kat adan iti pagbaludan. Agpayso, auntie. Wan, Agyaman ako na ikada kayo, auntie. Pudno ka di tinangag ko. Natiliw matlaangan day jay nga awanan bain. wan manang. Kat adan iti pagbaludan. Nasayat nga rodno kasta. Siguraduan tayo nga ikaro na tinagbasulan na iti anak ko. Rumbang laang. Rumbang laang nga agbayad gapo iti dakas nga inaramid na kani Sheena. Ikaro na iti pagbaludan ti dakas nga aramid na. Pangasyo, saan nyo kuman nga ituloy ti darumyo kontra kanyak? Anti, saan na po no timbaga ni Sheena kada kayo? Diyak maaramid ti kasta. Ulbod! Na-examine ni Sheena. Isuasaan ka na makapaglibak. Ah, Ikarom dito'y pagbaludan ti dakas nga inaramid mo. Sheena. Ayop ka kasinsin. Impagarup ko no si katimang isakit kanyak. Ngam saan matgayam. Wah, Amom Jekoy, kayat kaadangran. Ngam urayam latan ti panusang ipataw dakan ka. pangasyo, diyak kayo ti may balod. Adu pa'y dagiti arapaap ko. Kuma, pinanunot mo dayta. Sakbay a pinagaramidam iti dakas ti anak ko. Dinadahil mo ti masakbayag. Sheena, Iso nga ikarom ti dakas nga inaramid mo. Nukasta, natiliwan ti apokom libay. Wan, Mari Diana. Nakakaasi nga raw, ta naibalo dong. Masyan ka ni Jekoy. Ngam ni Sheena kat saan kasta kaday. Naimbag kan kwa na, tanawayalat ta. Saan akas kini Jikoy anabalaw? Amaw Marilebe. Dayjay ti pinili na pagbanagan. Ah, Amaw Maray. Sa anak mo't lang apabor iti kasta ka panunutam. Ni Sheena ti nakakaasay. Gaputa na dadaul ti kinatao, kan masakbayan na. Gapaw ka ni Jekoy. Napaturog kun ti anak mo, Lenny. Sangit asangit itay. Birbiru kan nan samot ti amana. Saan kami nga agsubli iti sidong ti amana sa tor? Jakon kayat amarik na. Nga awan sirsirbik a tao. Gapo iti panagsasauna. Napadasak tinakabil iti danana. Banag asaan ko napadasan gan ka. Lenny, Inarakop nak sa tor. pasensyagan. Ngam masyanak launay kan ka. Pakawanan na kumamat sa tor. Syakte mo na nagbasol. Lenny, panagkunak. Saan pa'y anala daw ti amin para kadata? Tapnoon-nusan ta ti amin. Sa tor. Nardo, Lenny, pangasim. Agawid kayo ni Jibalay kadagiti anak ta. Kailiw kayon. Ikarik ngagbalbali ba kaon. Ay-ayatin ka kunay. Diyak kabaylan na mapukaw kayo. panagkunak. Naladawan ti pan nakaamiris mo, Nardo. Anyat kahit mo sawan. Pasensya kan. Ngam, nakaamiris ako. Naamiris ko anila tagayam sa torte ay ayatak. Saan? Di mo aramidin ti kasta kanyak. Adadwang anak ta. Di ka kadimasyan ka nakwada.
Kan may isa, di na kan sublyan ni Sator. Gapot at damatan kadandanana. Pare Nardo, baybayamon ni Lenny. Di ka madanagan. Ibilang kung anak dagiti duwang anak yo. Kaya't kadya sa wanda ito ikat. Nagsinublian kami na. Kaya't may urnusan ti panagdan nami. Para ka dagiti anak mi. Makamu kayo. Didak mawara amang suporta kadagiti ubing. Makamukan, Lenny. Makaamu ka, no dayta ti kayat mo. Basta, di na kamin malapdan ka ni Sator amang urnos iti biyag mi. Nanang, tatang, agtugaw kayo. Agtimplak iti kapeyo. Nagranyag ti rupam anak ko. Italamanan ang makiitak akas ti kinaragsak mo. Gapot ta maragsak, anak. Tanagsinublihan kayon ka ni tatang. Sapay kumata saan kayon nga agsinapay. Anak, aramidan mi ti umno. Para kada tayo. Nanang, tatang. Oh, apay nga agsangit ka. Saan ka kadi amaragsakan? Kapot maurnos matlaangan ti pamilya tayo. Naragsakak, nanang. Kunak no saanan apulo sa mapasamak ti kastoy. Anak, pakawanan da kami kuma. Gaputan na padasam, tisaan arumbang. Gapu iti panagsinami. Gusto ni tatang mo, anak ko. Sapay la kuma, tamapakawan na kami. Ipatpatid kayo. Kat mariknak matlaang anapatid gayam kada kayo. Gaputan na urnos matlaangan ti may papan kada kayo. Kat ikarigatak atun uyen dagiti arapaap ko. Naupay kastoy tinapasamak kanya. Nakaayayat akit kitaan dagiti anak yo manang Lenny. Manong Sator, agaayam da dita arubayan. Kas dalag kakatawanan, nakaragragsak da. Manipod ita, agkakabsat da aminan. Ni Sina ti manang da. Mayat dayta, manong. Kelat nga imado dagiti anak yo. Sika talaga ading ko. Umay ka man kit di, tayong tagluto iti merienda tayo. Ay katuan amanang. Agluto ta iti espesyal. Gapo, tagrambak tayo. Rambakan tayo ti pan nakaurnos yun nga agasawa. Uwan ading ko. Mala, umay ka nga rudan. Naggapo itay ni muna dito'y balay sa tora. Kaya't nakakano ang makasarita. Sinikugan, tay simurutan na. Anya ka no ti masapol na, nanang. Sigun kan kwa na, nagsinadaan iti simurutan na alalaki. Kabkabilan ka nung nga menje lalaki. Nalabit akayat na ti agsubli, nanang. Ngam sorry langan. Naurnusan ti maipapan kada kami iti asawak. Nagtulagan ming agpada, nga ibilang ming anak dagiti ubing. Ay ka, nasaysaya atin ati kasta. May mayat matlaang no da kayong agasawa tagtipon. Gapong araw tada kayo tinagkalaysa. Husto kayo, nanang. Kat pasensya laangan ni Mona. Nudya kun mabalin nga awatan. Saan abalay? Saan kumat nga ipaidam kan kuwana ti anak mi? Nawayalat ta nga umay sumarungkar. Agpakpakasyak, Lenny. Ikan na kumapay iti may sagundaway. Agsubli kayon kadagiti anak tayo jibalay. Nardo, mamin ano pa'y kadi nga ibagakkan ka. Sana kun nga agsubli ijay. Naragsaka kun ita iti sidong tipod no nga asawak. Awan utang mo na yung pag-anakam. Idi, siyak tinang bibiyag ka na kayo. Ita, ikulasay naklaan. Ayop ka kiti. Isingir mo amin kanyak dagita. Para matlang ka dagiti anak ta dagiti ising-singir mo. Pagrebangam dayjay, katrumbang nga ipaay mo kadakwada. Nagsubli ka kanyak. Suportara kita. No saan?
Awan mauray mo. Pare Nardo. Oh. Nukastamot lang ti ibagbagam. Nasaysaya at no pumanaw kalangan. Awanan bibiyang mo kadakwada. Gaputa manipod ita. Siya kun ti tumakder nga ama dagiti anak mo. Naglastog ka maten. Danugan kan tupay. Aramid ti pakakitaan. Pangaasiyo, saan kayo kumangagapa? Pumanaw ka, Nardo. Ala, pumanaw kan. Tamangan numalawanan ka pa'y. Lastog ka kit di ah. Oy, tandaan ang lalaki. Addan to aldaw mo. Ibagam latan ti kayat mong ibaga. Ustan sa tor. Ang mga lusublian na kapay. Nanang, O, ada ka di masapul mo, anak ko. Apay ngay nasitgan na. kwa, mabutengak lang amin iti mabalin nga aramidan ni Tata Nardo. Amangan nagsublimanan amang reribo. Saan mat siguro, anak ko? Patsik, anak Ilga. Gaputa saan akinabutang ni tatang mo dagiti pangtana. Sapay la kumaan, nanang. Ngamin, jakon kayat amariribok tayo. Bayam, inakto kasarita ni tatam Anardo. Tabarang saanan nga umaypay dito'y balay. Jak matipaidam dagiti kakabsat mo. No kayat na ida makita. Uwan, nanang. Mabutbutengak lang amin. Sina apo, mabalin ka ding agsarita ta. Sige, Lola. Agtimplak pa iti kapeyo. Ay saanen, inton madamdaman ton. At dala ko maibaga. Napatigsakit diti bagayo, Lola. Talaga napatag, apo. Anyang amin dayta. Sige. No ka ba ulaklakit di? Aramidat. Kuang amin, apo. Maikawa ak launay ngagmay maisay jay balay. Iso ano mabalin ko ma katag subli ka ni jay. Kadwa enak manun kas itisigod. Lola. Sigin, apo. Sana bali. Nakabalod mo ni Jikoy. Sige. Ibagak pa'y kada tatang kananang. Damagak no palubusan dak asumurot kada kayo. Sige nga, Rod, apo. Sina, anak. Kayat mo ka diti sumurot ka ni Lolam? Nakakaasimot nga min tatang. Awan kadwa na ijabalayda. Kadwa aklatan. Sikat makaam mo, anak ko. Ngam no bilang man. Agawid ka dagos. Wananang. Mapanak ijabalay ni Lola inton bigat. Sige, sikat makaam mo, anak. Alang arudan, mangantay upay. Tani, agbaawan timakan. Nanang, nadamagyo ka di? Ti anya. Nakalibas ka nun ni Jiko, hindi pagbaludan. Anya. Naglaing mata no kasta. Anya, kastapay lang ti ibagayo? Saan kayo ka di ama-amak? Nga amangan no agibalas? Gapo iti pan nakaibalod na? Ay, saan amaarami deta ni Jikoy? Isaksakit yo at talaga day jay nga apoyo. Nalabos kayo mag... Sige, guraan nyo ni Jikoy. Kaslasaan kayo nga agkam-kam malay iti kasta pa nagsasauyaw. Dalusak man to'y silid. Iti kasta, nalinis latta. Kumusta kan, Sheena? Saan na ka di akailiw, ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napaulwan. Gasa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician,
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.